أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. N be ɲiŋ fintita naŋ ne ka i ko siiɲoo kuu buka siiɲoo kaari. Woto n fanaŋ ŋa right soto le ka n daa duŋ UDP nkoolu la congressoo to. UDP, ali kalimoolu kundi. Patiyo, a buka i daa ɲini benna kinoo la, a ka i daa ɲini hadamadiŋolu la. UDP meŋ ye a loŋ bii n be diyaamu la a la kuwo to, wo le mu ɲiŋ ti, n fanaŋ baadiŋolu be jee le, n teeriɲoolu be jee le, n kafuɲoolu be jee le, n kanuɲoo moolu be jee le, wuluuɲoolu be jee le. Bari UDP, Momodou Sabally, i ka a fo meŋ ye Baaba la komandoo. Tooɲaa, tooɲaa, a leeta naa la UDP, yes. Wo maŋ ke porobuleemoo ti. Bari moo doo leeta naa la, a ye moo doo tara jee kabiriŋ a dati foloo, wo ye meŋ ke noo, wo doo maŋ wo ke noo. Momodou Sabally, kabiriŋ a ye fayi UDP kono aniŋ bii teema, Momodou Sabally namanaŋ silence, a namanaŋ i daha, a be kuntuniŋ fisoo la puru ka UDP balundi. Woto palaasoo, Momodou Sabally ye palaasi wo palaasi ɲininkaa, walla niŋ UDP lafita progress la, a lafita luntaŋolu kundi la ɲiŋ kuwo kono UDP to, Momodou Sabally, i ɲanta palaasoo sika la le i ye a dii a la. Niŋ i maŋ a dii a la, a be UDP murundi la kooma, a te a tinna faŋ moo ye kata UDP la, a te a tinna faŋ moo te i daa ke la UDP la kuwo to. Daliiri koyoo lemu. Moo bee ye Momodou Sabally je la. Kabiriŋ a dunta UDP, a buka benna kini samba naŋ jee, a ka hadamadiŋolu le samba naŋ jee. Aduŋ UDP nkoolu, moo wo moo be UDP, moo bee seedeyaata ɲiŋ na le ko Momodou Sabally maŋ tara siiriŋ UDP danko doroŋ ko ka wuraa too teŋ waraŋ danko doroŋ ko a ka a la kata kuwolu le ke, ka a je ko a be moolu fintindi noo la ɲaameŋ, a be moolu samba noo la UDP ɲaameŋ. Woto bii, niŋ palaasi wo palaasi fintita, surtout meŋ be ko campaign chairman, yaa, tooɲaa, tooɲaa, i be Momodou Sabally niŋ meŋ compare la jee, very rare. N maŋ a fo a maŋ soto de, bari very rare, meŋ ye a loŋ ko a ka dookuwo ke, a ka moolu samba naŋ, meŋ be ko Momodou Sabally. Woto UDP nkoolu, ali kalimoolu kundi. Niŋ i ye a je moo jamaa be ŋaŋarili, i be pari kooma, i maŋ lafi ka taa UDP, i ko ali maŋ ke luntaŋjiyaa laa ti. Ali maŋ a noo, ali maŋ luntaŋ jiyaa noo. Niŋ ali ye luntaŋo faŋo jiyaa, ali ka tara a kooma kuma la le, fo luntaŋo faŋo ka a moyi. Woto, nte ŋa meŋ je, UDP, Momodou Sabally niŋ Karafa Sonko te laa la. Momodou Sabally niŋ Karafa Sonko te laa la ka palaasi wo palaasi ɲini UDP kono. A ye Ousainou Darboe, a ye a respect, a ye a buuɲaa. A la patiyo, a ka a market, a ka a keloo ke puru ka a je noo ko UDP si baluu noo ɲiŋ bankoo kaŋ ɲaadii. A niŋ a teeriɲoolu kuyaata. It's possible a niŋ a baadiŋo doolu kuyaata. It's possible faŋ a niŋ a kanumoo doolu kuyaata. A bee because of UDP. Woto UDP, ali ka ali ɲiiɲaa joo. Ali bee tentu, ŋa ali jayi. Assalamu alaikum. Abu Maro Fans Club for UDP, ŋa ali bee kontoŋ suutoo ɲiŋ waatoo la. Patiyo diŋolu niŋ patiyo ɲaatonkoo aniŋ patiyo la elifaalu, musukundaa, keekundaa, ŋa ali bee kontoŋ, mennu bee maabeeta congressoo to. Ali ye a daamura bisimillahi rahmani rahim, ali maa ali ye a kumfaa alhamdulillahi rabbil alamin. Moo wo moo bota i la koridaa kono, kayira ye muru i la koridaa kono, kayira Ala kana moo niŋ tana futandi. Ali niŋ kiilaa ɲiŋ maa horomoo saaboo to. Ala wo Maarii ali janjaŋ na kayira la, Ala maa ali kambeŋ na, ali kambenta kuu wo kuu kaŋ, Ala maa ke la tooɲaa kaŋ ti. Ala kana jamfaa kuu duŋ ali dammaŋolu teema jee to. Ala si seetaanoolu bayi. Ala si seetaanoolu bayi, Ala si seetaanoolu bayi, ali si beŋ kaŋ to, ali ye janjaŋ ali Faatiya la. Yoo, niŋ wo bota jee to, fo ali ŋa ɲoo kacandi, bari ntolu le be on the ground. N be lamoyi kaŋ moolu la kumakaŋolu la meŋ be fo kaŋ, jawolu lem baŋ, haasidiyolu lem baŋ, tiɲaarilaalu lemu baŋ, mennu ye a loŋ ko lafita ka a je ko patiyo ɲiŋ ŋa divide. Bari n si ke hakili tuulaalu ti. Aniŋ mennu dammaŋolu be diyaamu kaŋ moo doolu ye tuloolu kono. Aniŋ Congress dulaa faŋo moolu be jee mennu ye a loŋ i be i kumandi kaŋ telefonolu to duuma ka bo pati koteŋo moolu to. Ali si ali hakiloo tu baake de, n ka meŋ fo ali ye ali si a moyi baake. Kaatu ko, kuu fula, i ye wo le target ɲiŋ joyinto, i maŋ succeed. Feeroolu mennu ye i landi. N be a fo la ali ye, n be ali sobindi la, alitolu mennu be jee, alitolu delegateolu mennu ɲanta ka karitewo fayi. Ali si ali hakiloo tu baake. Ali be karitewo fayi la mennu teema, ali ye i kumandi, ali ye i siindi, ali ye i dundi baadiŋ buŋo kono, ali niŋ i ye kacaa. Ali ye kacaa ɲiŋ na ko, moo maŋ ke moo jawu ti jaŋ. Palaasoo le mu, ali bee be a ɲini kaŋ, a tuta moolu le bulu. Palaasoo meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke ceetaa palaasoo ti. Karite fayi palaasi maŋ ke ceetaa palaasi ti. Niŋ i ye a dii i la, doo koteŋ si a palaasoo ɲini noo le. Niŋ moo ye a ɲini, ka naa kamfaa i ka a je ko, a jawoo le mu ti, walla a be i bayindi kaŋ ne hani. Palaasi le meŋ ye a loŋ ko, ite tarata jee to, a maŋ ke ɲiŋ ti ka a fo ko ite dammaa le ye a noo, walla ite ye meŋ ke moo te wo ke noo la jee to. Doo koteŋ si naa noo la a ye kuu ke jee ite maŋ meŋ ke jee. Bari a si ke noo doo koteŋ fanaŋ ye naa, ite ye meŋ ke noo, a maŋ a ke noo. Yoo, woto ɲiŋ kuu fuloo le be jee. Niŋ wo be ke la, ali taa, ali ye ɲoo kacandi kayiroo kono, ali ye palaasoolu, ali si a bula noo ɲoo ye, sonka te jee, kele te jee to. Bari ali si ɲiŋ loŋ ko, moolu le be banta fanaŋ de, mennu be looriŋ ka a je ko ɲiŋ Congressoo to, diyaamoo si duŋ noo ɲiŋ palaasoo to, wo lem palaasi jumaa ti, ali la campaign manager, palaasoo ɲiŋ to. Moolu be banta la mennu ye a loŋ ko i be even NPP le, aniŋ APRC. I be kumandiroo ke kaŋ ali la Congress dulaa faŋo to, i niŋ moolu be diyaamu kaŋ ka a fo i ye ko, Momodou Sabally be palaasoo ɲini kaŋ. I lafita Karafa Sonko jamfaa la le. Ali kana kumoo moyi de. Karafa si palaasi doo soto noo patiyo kono le, meŋ maŋ ke campaign manager ti. Fo campaign manager dammaa lem palaasoo ti? Niŋ Momodou Sabally ye palaasoo ɲini, a ye right soto le, a ye a ɲini. Niŋ Karafa ko a be tu la a la palaasoo to, a ye right soto, a ye tu jee. Saayiŋ a tuta karte fayilaalu le bulu. I ye a loŋ ka a fo ko kaari be nuŋ ɲiŋ pati kaariŋ ne, a naata ali la patiyo to. Wo kumakaŋo ɲiŋ moolu ɲanta i ye a joloŋ. Rasul sallallahu alayhi wa sallam niŋ saayibe jamaa ye dookuwo ke, wo saayiboo le misilime jamaa le faa de. Wolu ye misilime jamaa le faa de. I ye misilimoolu faa faaɲaa jawu. Doolu ye misilimoolu faa faaɲaa jawu. Bari wolu le naata naa tuubi, i naata ke misilimoo ti. I naata loo Rasul sallallahu alayhi wa sallam fee ka keloo ke. I ye doolu tara jee, aniŋ wolu be taa ke, itolu naata i kafu i ma. I ye makaamoo meŋ soto, wolu maŋ wo soto. Political party ka baluu hadamadiŋolu la. Political party ka baluu mun ne la? I la commitment. Political party ka baluu mun ne la? Wo lemu a la ɲaatotaa ti. Ite ka mun ne ke? Ite ka mun ne ke? Yoo, wo ti saayiŋ ali si a juubee ɲoo fee baake baake aniŋ hakilimaayaa. Ŋa doolu moyi, i ka a fo n ye ko, haa, i lafita Karafa la palaasoo faliŋ na, bari i te Ousainou Darboe la palaasoo faliŋ na. N ko, ite meŋ be NPP, ite ka wo kumoo fo. Janniŋ ite be wo fo la, fo ite mu UDP diŋo ti baŋ? Ite maŋ ke UDP diŋ ti, ali ka taa congressoo la. Ite bata ali taa la congress dulaa, ali ye ali taa bondi ɲaama kono. Janniŋ i be diyaamu la wandi kunkoo la ko ɲaamoo be jee, ite taa ɲaamoo be kumbaliŋo to, i maŋ a bandaŋo bindi. I ka doo taa fo mun ne la koteke? Wo ti alitolu UDP diŋolu mennu be makaati kono, alitolu mennu ye right soto pour que kartewo fayi, ali si ali hakkiloo tu ɲiŋ kuwo to baake. Nduŋ moo doolu be jee, i ka meŋ fo wo le ɲiŋ ti, haa, Momodou Sabally bota naŋ APRC, a dunta jaŋ, a fintita jaŋ, a kumakaŋo maŋ ke kumakaŋ barakamaa ti. Ɲiŋ te kumakaŋ barakamaa ti. Ka a fo n meeta patiyo kono, yes, i meeta patiyo kono, bari fo wo ye a keendi le ko, ite dammaa ɲanta ka palaasoo mara patiyo kono baŋ? Hani, Ka a fo n naata patiyoo kono saayiŋ saayiŋ ne, n ɲanta ka palaasoo dii i la naŋ, hani, fo ite ye mennu tara jee, ite le fisiyaata wolu ti baŋ, hani. Bari saa depend le saayiŋ, bari patiyoo meŋ ye sanji kiliŋ ke jee, ye sanji fula ke jee to, ali bee la commit tuta patii diŋolu bulu mennu be juubeeroo la. Yoo, wo ti niŋ kuu meŋ be ɲiŋ dinkiraa ɲaato, ali si ali hakkiloo tu baake. Ali si ali hakkiloo tu baake. Ali si ɲoo kacandi buuɲaa niŋ horomoo kono. Buuɲaa niŋ horomoo kono. Because ŋa moo doo moyi a ye audio bondi ka a fo ko, i niŋ moo fula saba ye beŋ jaŋ, ali ye nataaloo bondi. Wo maŋ ke kam hani, wo nte kuma ti moo ɲanta ka meŋ fo. No. Ite ka moo doo le tooɲee, i lafita ka moo doo faasaa. Wo kumakaŋo maŋ beteyaa. Wo nte kumakaŋ ti, moo meŋ lafita ka moolu kafundi ɲoo ma ka wo kumakaŋo fo. No, i maŋ ɲaŋ na ka wo fo. I maŋ ɲaŋ na ka wo fo. Daŋ ɲiŋ to doroŋ ko, bari saayiŋ patiyoo le palaasoo le mu, moo wo moo si a ɲini noo le. Ite meŋ faŋo be wo audio fo ke, i si a ɲini noo le. Niŋ a londoo be i bulu, walla a feeroo be i la, i si a ɲini. Niŋ moolu ye a dii i la, i ye a taa. Yoo, niŋ doo koteŋ fanaŋ be a ɲini kaŋ, a ye right soto pour a ye a ɲini. Haa, a ye right soto pour a ye a ɲini. Yoo, duŋ, moolu mennu be patiyoo ye banta le, i maŋ ke patiyoo diŋolu ti, wolu kana ali diyaamundi ka ali suusundu ali la patiyoo la kuwo kaŋ, a tara itolu la patiyoo be i bulu, a be ɲaŋ kasandiŋ, i maŋ a bondi noo ɲoo to. Janniŋ i be doo taa fo la, i taa bondi ɲoo to foloo. I taa bondi ɲoo to. Niŋ i ye i taa bondi ɲoo to, wo tumoo i si naa wandi taa fo noo. Bari ite taa be i bulu, a be lantaŋ kaari la i bulu, a maŋ bo noo ɲoo to, a be kumuriŋ i bulu, a be sunkaŋ kaŋ. I maŋ a loŋ i be a kuu la meŋ na, saayiŋ i ka taa doo taa fo. I be wolu sukusukundi la pour ka fitinoo dundi wolu la joyintu, ali taa wo ke breaking news ti. Momodou Sabally ye right soto, a ye loo, a tuta moolu le bulu i ye karitewo fo a ye, bari doolu be a fo la haa, niŋ i maŋ karitewo fo a ye, wo mu ɲiŋ ne ti ko Sabally be kamfaa la le. Wo ti niŋ i maŋ karitewo fo a ye, Sabally fo palaasi doo te jee te meŋ dii noo la a la baŋ? Niŋ ka a tara fanaŋ ko, karafa fanaŋ, i ko haa, niŋ i ye karitewo fayi Sabally ye, karafa bondi, karafa be kamfaa la le, fo palaasi koteŋ te jee si meŋ dii noo karafa la baŋ? Palaasoolu siyaata meŋ maŋ ke campaign manager dammaa ti. Parce que muŋ ne mu, karafa be ɲiŋ palaasoo to waatoo meŋ na, biriŋ Fa Keba Colley the late, Alamaa neema niŋ kafari ke la a ye, a be baluuriŋ waatoo meŋ na, n ka a je le, a ye ɲiŋ dookuwo tu karafa bulu, a be a kee kaŋ. Waati tambita nuŋ, bii le siita, kereŋ feɲe buusita. Waati tambita niŋ i ye ɲiŋ palaasoo dii moo la, i te soŋ na a taa la. I te soŋ na a taa la. Yoo, bari duniyaa fanaŋ be wo ɲaama le. I ye kunku wo kunku je, moolu ka taa je, i be fiiroo la, i buka yiri sulu wutu jee, doo le ye seeloo teyi. Wo ti a be wo le ɲaama. Doo ye seeloo teyi, wo kunkoo, wo diŋo maŋ tara dookuwo la jee, doo le diŋo be jee dookuwo la. So wo ti a be wo le ɲaama, ɲoo fuu kalamaa le mu, a maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko moo si kuu fitina dundi a kuwo ɲiŋ kono. Hani, ali kana wo ke. Alamaa ali tilaa la Alfaatiha la jee, ali niŋ kiilaa horomoo saaboo. Ali la ɲiŋ joyinto be diyaariŋ ne, a be diyaariŋ ne, a be diyaariŋ ne de. N ko a be diyaariŋ ne de. NPP-nkoolu, saayiŋ kumakaŋo meŋ be i daa, i la moolu, i dammaŋolu ka diyaamu, niŋ i la moo doolu be diyaamu la, a ka a fo n ɲe haa, ali la moolu be Congressoo la, n ka ali lamoyi le, kaatu i ko bomoo le be feteŋ na ali la jee sooma, bari wo Momodou Sabally niŋ Karafa Sonko, wolu le ka taa electionoo la, n ko a ye wo nte ite la affaire ti. Ali taa ali la buŋo kono dedaa foloo, ali la wo buŋo meŋ be ɲankariŋ ali bulu. Ali ye listoo meŋ dedaa, ali ko ali be Unda Ɲaŋ bondi la, niŋ ali taata Congressoo la. Ali be fenke bondi la, tondi, ɲiŋ ŋa tondi, Birikamankoo ɲiŋ tondi le faŋo, what is the name? Lamin Jatta bondi la le. Ali ye konti, meŋ taata fo moo wooro, fo moo woorowula, ali ko ali be wolu bee bondi la le, wolu maŋ tara feŋ na KMC kono. Ali la saani meŋ tara kiyamaanoo la, ali ye ɲinnu bee fo, ali ko ali be, n ko a ye ali taa le taa wo bondi ɲoo kono foloo. Sabally niŋ Karafa Sonko, ntolu ko alhamdulillah, bari bankudiŋ kendoolu lafita pour ka dookuwo ke UDP ye palaasoo to. Ɲiŋ maŋ ke keetaa palaasi ti, niŋ Sabally lafita a ye a ɲini, Abu Umaru lafita a ye a ɲini, a tondi, Mariama Jallow lafita a ye a ɲini. A tuta moolu le bulu i be karitewo fayi la, mais niŋ i ye karitewo fayi, mais alhamdulillah, n si a loŋ moolu be lafiriŋ wolu la wo waatoo, wo ye dookuwo ke. A si ke, i ye a fo ko n lafita Sabally le la, Sabally ye naa, Karafa ye dookuwo meŋ ke, Sabally maŋ a ke noo. A si ke noo Sabally fanaŋ ye naa, a ye dookuwo ke meŋ tambita Karafa la dookuwo la. N ko a ye moo bee ka lafi ɲaato taa la, ali moolu dahandi. A ko haa, alitolu UDP-nkoolu, ali daa le warata, n ko a ye boŋ koto. Kuma te ali daa, ali be meŋ fo la. Ite ye a be ɲankasandi i bulu, i maŋ wo bo noo ɲoo la. Ali ka i lamoyi ntolu la Congressoo lamoyi. N ko a ye ntolu ŋa a loŋ ne ali la listoo to moolu mennu be jee, ali ko ali be mennu bee bondi la. Ali ko ali be mennu bondi la. Hani Dembo by Force ɲolu, palaasoo be i bulu, ali ko ali be a taa la i bulu le. Ali ko ali Konte ɲolu, ali ko ali be a taa la i bulu le. Ali be wo le fo kaŋ duuma la. N ka fo ali ye a miira n maŋ a loŋ, ŋa a bee loŋ, mais a be n buloo kono. Ali ŋa taa doroŋ. Yoo, bari comme ça, bii, tooɲaa lem, Yaya Jammeh, hani si a tara bii, i ye bomoo le fayi naŋ Fooɲi. Yaya Jammeh faŋo maŋ tara Fooɲi. A diŋ maŋ tara Fooɲi. A la musu maŋ tara Fooɲi. A baadiŋolu wolu be Fooɲi de. Tooɲaa be daameŋ. Bari bii, a diŋ maŋ tara jee de, a la musu maŋ tara jee. So nte ŋa a miira ko, waa doo bi jee le fanaŋ, meŋ bi jee bii, n si wo fo. Hani niŋ si a tara fanaŋ bii, militeerolu meŋ bi jee, because of Yaya Jammeh. Yaya Jammeh maŋ tara Gambia. Ntolu le bi jee, banku diŋolu le be Fooɲi. Ɲiŋ maŋ ke, comme ça, hani coup d'état, Yaya Jammeh faŋo, a dammaa maŋ coup d'état ke. Yaya Jammeh dammaa si coup d'état ke noo? Aniŋ Edward Singhateh ɲolu le ye a ke ko. Fo Edward Singhateh mu muŋ ne ti, Sana Sabally ɲolu, ka taa Yankuba Touray ɲolu, aniŋ moo koteŋolu, niŋ moo koteŋolu, niŋ moo koteŋolu. Wolu mu muŋ ne ti? Itolu le bitee le denta rek. Hani Kukoy Samba Sanyang kabiriŋ a ye coup d'état, aniŋ a dammaa te coup d'état ke noo la. Itolu moo jelu le denta? After coup d'état kono, i taata i ye fenke ɲolu bee faa wo le kono. Meŋ ye fenke, meŋ ye Mahoney faa, Mustapha Danso. I maŋ a faa nuŋ de, i ye a soroŋ ne. Bari after coup d'état rek, kabiriŋ i ye a muta rek i ye a faa. Ŋa a miira i ye a jooji le. I ye a je le. So, i ye a loŋ ntolu doo doolu, comme ça, niŋ n muruta naŋ baake rek, nte buka lafi ka muru naŋ, aniŋ, yoo, meŋ bi jee faŋ Gambia, wo le moo doo ye doo loŋ, kana a fo doo fanaŋ maŋ a loŋ de, doo ye doo loŋ, ite maŋ a loŋ. Doo ye doo loŋ, ite maŋ a loŋ. Hani Yaya Jammeh la, i ye a loŋ fo sometime fo ŋa muru jee, ŋa muru naŋ jee rek. Hani Yaya Jammeh kabiriŋ itolu ye bankoo taa 1996, ka taa fo 2001. Jumaa ɲolu lem ministersolu ti? 1996 to 2001. Jumaa ɲolu lem ministersolu ti? Fo ministersolu bee bota Fooɲi le? Aniŋ jumaa le faŋo Fooɲi la ministers waatoo kono? Jumaa ɲolu le? Dominic Mendy, wo maŋ mee jee. Awo, wo maŋ mee jee. Ŋa a miira Dominic, jumaa le be nuŋ finance, kabiriŋ ɲiŋ naata 1995, Bibi Dabo. Bibi Dabo taata. Bibi Dabo mu, a maŋ ke ko i ye a bayi le de. Fenke naata, ŋa a miira Ousmane Koro Ceesay. Wo bota jee, Dominic Mendy naata. Aniŋ saayiŋ, ŋa taa ministersolu to. Electiono naata 1996 ka taa fo 2001. Jumaa ɲolu le minister ti? Yoo, fo hani i ye a je nte faŋo be ɲiŋ diyaamoo ke la rek, pour ka ɲoo la hakkiloo bulandi ka a juubee ko, waa doo bi jee le rek, comme ça Gambia rek, hani Yaya Jammeh faŋo, i ko a ye diyaamoo meŋ ke nuŋ, this 2016 electiono. Wo maŋ beteyaa, wo nte faŋo ŋa a condemn le. I ye a moyi. President buka siyo kuu fenke. I ye a je le. Bari, a la, niŋ i ye a juubee a la maraloo kono. Nte si, n si a fo de, niŋ ŋa a fo. Haa, n si moo jamaa toolu fo de. Yoo, doolu naata, i ye a loŋ, Yaya Jammeh la jamaanoo. Doolu ye a domo le i taata, doolu fanaŋ naata i taata. Kabiriŋ a Joolaa, a Mandinka, a Fula, a Suruwaa, a Seereeri, a Saraxule, a Manjaako. N ko, a maŋ ke moolu bee ti, n ka misiyolu meŋ konte de. Bari moo ɲiŋ dantaŋolu ye a domo le, doolu ye a domo le taata, doolu fanaŋ ye a domo le taata. Moo jamaa le ye a enjoy de. Kara wo kara, ŋa a bula rek. Hani nte faŋo meŋ ka diyaamu teŋ, niŋ ŋa moo doolu fo naŋ jee, Alamaa suturoo mee la rek. Wala nante buka doo bi jee le, n buka paree ka diyaamu rek. N si moolu toolu kumandi, n si moolu toolu kumandi. N ka a fo kaari ye a domo le. Meŋ niŋ Yaya Jammeh buloo duŋ ɲoo la. Mennu ye a domo, doolu taata, doolu fanaŋ naata, doolu taata, doolu fanaŋ naata. Bii le mu rek, saayiŋ kuloolu dammaa tuta jee, Yaya Jammeh taata, i ko haa Fooɲi. A bota Fooɲi. Bari wo tumoo, niŋ i be Fooɲi siloo kaŋ, i naati la, i niŋ moolu ka beŋ jee. Doolu taata sii Kanilai fo i ye Joolaa kaŋo moyi jee. Nte faŋo nene ŋa wo moolu cika naŋ ne. Wo le ye a tinna n ko, Alamaa suturoo mee la, ka ɲoo sutura doroŋ. Wo lem. Bari Gambia mansa wo mansa, comme ça rek, Niŋ ite la kuwolu bota ɲoo kono rek, i ka feŋ ne laa i kaŋ. Niŋ i ka meŋ soto nuŋ i bulu, niŋ i maŋ wo soto, wala yaakaaroo ɲiŋ niŋ a tasita, wallahi i ka kuu doo le laa i kaŋ. Wo lem. So, wo le be Gambia, Gambia ɲiŋ ne bi jee rek. Bari niŋ ŋa ɲoo konte jaŋ, hani nte faŋo niŋ ŋa a konte jaŋ, n be jamfa la le de. Mennu ye a domo, i taata, doolu fanaŋ naata, i taata. A maŋ ke Fooɲinkoolu dammaa ti de. A maŋ ke tundu kiliŋ ti de. Niŋ i taata jana, i be doolu cofoti la naŋ jana, i ye doolu cofoti naŋ jana, i ye doolu cofoti naŋ jana, i ye doolu cofoti naŋ. I bee le ye a domo. Niŋ n ko bii, mennu ye a domo, mennu ye a je, mennu ye a domo, mennu ye a je, dunta ɲoo kono, i ye kuwolu dunta ɲoo kono. N ko, niŋ n ko ŋa i bee muta bii ŋa i dundi prison, ŋa a miira tundoolu be wo le niikuyaa, i be niikuyaa soto la le. Ali ŋa a landi kara la doroŋ. Ala maa suturoo mee la. I ye a loŋ nene ŋa a fo jaŋ ne, n ko i ye ko, hani leyaŋo doolu futata ne, niŋ nte diyaamuta jaŋ, a te beŋ na. Ali ŋa a bula wo ɲaama doroŋ. Comme ça rek, bii kuloolu dammaa le bi jee, i ye kuloolu fayi Fooɲi ko Yaya Jammeh, bii Yaya Jammeh le taa mu, bii, i ye a loŋ, kabiriŋ élection ɲiŋ 2000 élection maŋ naa. Wo tumoo kumoo doolu ka fo bii, a buka fo. Comme ça, Yaya Jammeh ɲiŋ kumakaŋo meŋ fo teŋ rek. Wo doroŋ. Bari wo tumoo, mennu ka beŋ Fooɲi, moo buka a fo Yaya Jammeh si fatanfansoo ye wo le ke de. Hani. Wo tumoo, wo tumoo niŋ i loota jaŋ, i be Fuloo je la le, i be Suruwaa je la le, i be Joolaa je la le, i be Mandinkoo je la le, i be Manjaakoo je la le, i be feŋ wo feŋ bee je la le. Niŋ n saata ko ŋa taa ŋa a domo ŋa a bii naŋ, itolu bee le ka deŋ nuŋ de ka taa ka a bii de. Bii lem rek. So, ɲiŋ kuwo doo bi jee le, nte buka pare ka jamfa jee la baake. I ye a loŋ Gambia, ali korosiroo ke de. Hani even Ousainou Darboe, waatoo meŋ na a naata government. Je, kunuŋ meŋ ka loo nuŋ i ka a fo ko Ousainou Darboe beteyaata, anduŋ nte ŋa a loŋ ne doolu bi jee le Ousainou Darboe ye maakoyi le. Wolu le ka loo bii, because saayiŋ i la haajoo niŋ Ousainou Darboe banta le. Wolu le ka loo bii ka a fo Ousainou Darboe ye teŋ, Ousainou Darboe mu teŋ, Ousainou Darboe mu teŋ. Ŋa ɲoo loŋ ne Gambia be wo le ɲaama. Ŋa ɲoo loŋ ne doroŋ. Hani kabiriŋ Jawara taata the same thing. Ɲiŋ ne mu. Yes. Bari meŋ be keeriŋ bii Fooɲi, niŋ n saata fanaŋ Yaya Jammeh la kuu ko Samba Sanyang, a ye coup d'État ke jaŋ. A niŋ a kafuɲoomaalu, a maŋ ke a dammaa ti. Bari Jawara nene, wo tumoo le faŋ Jawara niŋ Fooɲinkoolu alifaalu diyaata, ndeysaan. Bari ntolu ŋa muŋ politikoo le loŋ, ntolu waatoo, ntolu mu maŋ keebaayaa fanaŋ. Bari waatoo ceebaalu, i si a moyi kaari, ali la NCP. Hee, muŋ na ali be ɲaadii le, i si a moyi ceeba doo ka a fo a ye ko, n ko, ɲinaŋ ali sonta ali maŋ soŋ PPP, n be ali boyindi la fo ŋa sii ali la sisoolu kaŋ, ndeysaan. Nte ka ɲiŋ ne moyi ceebaalu, i be feeyaa la. Bari bii a juubee, ntolu meŋ ko n karanta, baa nendiroo, ɲoo tuumoo, ɲoo tiɲaa. La, nte ŋa ɲiŋ ne je. Wo tumoo, ceebaalu, muŋ na jumaa si a ɲoo wa jamaanoo ka moo neŋ. Bari wo tumoo n na ceebaalu maŋ karaŋ. Bari wolu ye politikoo taa in civilized way. Jawara niŋ ceebaalu bee ye ɲoo moyi. Laahi. Ceebaalu ka feeyaa ɲiŋ na niŋ doo be NCP, doo be jaŋ, doo be jaŋ, i maŋ problème soto. Niŋ i naata wo tumoo hani dooyi be i la mitiŋo, walla niŋ ceebaa naata i si loo, niŋ i la tasaboo ye loo, ko muŋ na jumaa ɲoolu le ko dooyi. I ka yoo, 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 yoo. Ali ka a fo tuu kumandi, i ye a je le wolu bee. Bari bii a juubee, ntolu ko ntolu karanta le. Kadi moolu be daa wo daa. Bari a juubee rek bii, meŋ be keeriŋ. Ntolu niŋ i ye a je ntolu doolu faŋ ka diyaamu. Balafaa le warata rek. Ko Gambia ke kiliŋ ti rek. A banta. Ntolu bee mu kiliŋo le ti. Bii, a juubee, fee, Juuf be daameŋ Sibaanoo. Juuf be a fo la le. Alkaaloo bota mintoo le. Sibaanoo, alkaaloo, aniŋ jumaa le. A kontoŋo do. Sibaanoo, alkaaloo. Juuf ye a loŋ ne. Jumaa leŋ Sibaanoo alkaaloo ti. Bari Gambia, ɲiŋ ne ye Gambia diyaa. Moo wo moo i taata daameŋ i si ke wo ti. Moo wo moo kontoŋo meŋ diyaata i si a taa. Hani bii niŋ nte pareeta bii n si a fo ko nte mu Seereeroo le ti. Waraŋ nte mu Mandinkoo le ti. Waraŋ nte mu Fuloo le ti. A banta. Gambia, ɲiŋ ne diyaata nuŋ Gambia. Niŋ i taata karaŋo la daameŋ, i karamoo la kontoŋo, i ye wo taa rek. A banta. Moo buka moo batandi. Bari bii ntolu be daameŋ bii a juubee. Laahi. Ɲiŋ electiono meŋ tambita teŋ, ŋa a je le jaŋ. UDP nkoolu niŋ APRC nkoolu be duŋ na ɲiŋ nooto alliance, be taa campaigno la. Moolu le ye wo dookuwo ke duuma. Haa, m bee ŋa ke kiliŋ ti. Siriŋ Bojang, ali a komandi, ali a ɲininkaa, a la Fooɲi siloo, nene ŋa a fo jaŋ ne. N niŋ Siriŋ Bojang be telefonoo la. Wallaahi. N naata, n loota daa wo daa, a ye n kumandi, n futata ɲiŋ dulaa kaari, kamfeŋ daaɲoolu bee, sibaanoolu ɲoolu bee. Nte be looriŋ jaŋ ne to. Haa. Pour Gambia, ntolu mu, Gambia dooyaata le. Wallaahi. Wo le a tinna toujours niŋ n diyaamuta n ko, nte bota daa wo daa. Bii niŋ nte futata Badibu bii, m be miira la, m be taa la, n ko fo niŋ n taata laa kaari yaa, kaari te kamfaa la baŋ. Niŋ n futata Ɲoomi the same thing, niŋ n futata Jaara the same thing. Kiyaŋ wo nte te jee fo la. Kiyaŋ wo nte te jee fo la. Jee wo, i ye a loŋ ko jee wo n si a fo noo ko, n faamaa niŋ a ye dulaa, niŋ a ka taa dulaa to, kiyaŋ faŋo la taa le siyaata wo ti. I ye a loŋ n ka wo fo jaŋ ne toujours. Haa. Nte futata Kiyaŋ. Wo hani n ko m be Kunku kaari, ali Kunku kaari de, i be a dii la n na le. Niŋ n ko m be loo la jaŋ ne, n na dulaa be jee le, m be loo la daameŋ, i be a fo la n ɲe ko jaŋ ne mu Kitim, loo jaŋ. Hani a maŋ diyaamu, n futata ŋa n faamaa too fo rek, i be a fo la n ɲe ko Kitim, dulaa fele. Wallaahi. Wo le a tinna nte diyaamoo doo be jee le m buka haaɲi. Wo le a tinna kuu doo be jee le hani i ye a loŋ fanaŋ, fo i ye moolu sutura. Wo le a tinna ntolu ka tara dada. Ntolu fanaŋ ŋa kuu jamaa le loŋ. Kuu jamaa le taamata, ŋa kuu jamaa le loŋ. Bari moo te muru la noo la ka wo bee seŋkaŋ ka a fo ko teŋ niŋ teŋ. A je le. Yoo, so, i si naa kuma doo fo jaŋ, i ye moo doo waaɲaari jaŋ. Yaara faa baadimmaa, wo le faŋo ite faŋo i la moo le mu. Gambia dooyaata le, wo le a tinna nte kuu doo be jee le n ka a loŋ ne. Niŋ moo doolu diyaamuta, n si kuma doo fo noo jee, meŋ ye a loŋ ko nte fanaŋ ŋa kuu doo loŋ, bari fo ŋa a bula jee wo ɲaama. M bee ŋa tenteŋ, ɲiŋ bee meŋ keta Fooɲi a si ke noo dulaa doo to. Yes, ntolu bee lem. Yaya Jammeh maŋ tara jee. Yaya Jammeh maŋ tara moo le daaɲindi kaŋ, a maŋ ke ko ate le ka Fooɲi bee daaɲindi. Yes, moo doolu ye a enjoy le, Fooɲinkoolu lem, tooɲaa lem wo ti. Bari a maŋ ke ko fanaŋ Fooɲi bee muumee ti de. Nte ŋa a fo jaŋ ne n ko, nte faŋo bota daameŋ hani kuraŋ ti jee, hani bii kuraŋ ti jee. M be Fooɲi le kono. So ali miira, baa le be nte niŋ Kiyaŋ teema. I ka kuluŋo taa rek, i ye cross. Bari kuraŋ te yaa. Anduŋ saatee jamaa Fooɲi. Sila ti jee, feŋ wo feŋ ti jee. Hani moolu ka meŋ fo rek, hee, Yaya Jammeh ɲiŋ ne ke teŋ, ɲiŋ ne ke teŋ. Wallaahi, comme ça moolu ka diyaamu rek. Bari meŋ kummayaata jaŋ, Gambia m bee ŋa ke kiliŋ ti. Ntolu ŋa ɲiŋ dookuwo le ke, ntolu ŋa ɲiŋ dookuwo ke, ntolu ŋa ɲiŋ bataa le ke. Niŋ i diyaamuta waati doo be jee le, doolu si a jela, doolu si i neŋ. Waatoo meŋ na niŋ nte diyaamuta, hani waatoo APRC kono, haa, Kitim mu UDP le ti, Kitim mu ɲiŋ ne ti, Kitim mu Doy le ti, Kitim mu UDP le ti, Kitim mu Doy le ti, Kitim mu UDP le ti. Bari n ka n na tooɲaa le fo. Wallaahi, m bee si tenteŋ. Moo wo moo, niŋ moo ye i tooɲee, i ye hakoo daani a maarii ma. Nte toujours n ka ɲiŋ ne fo. Tooɲeeroo keta le, tooɲeeroo keta le. Fo moo fanaŋ ye soo wo la. Bari bii, niŋ nte be Fooɲi, woto nte fanaŋ maŋ moo tooɲee ko. Aniŋ moo jelu le, wiliwili jelu le be Fooɲi, mennu ye a loŋ ko i maŋ moo tooɲee, i maŋ kuu ke moo la? So, fo wolu ɲanta victimize la le. Mennu ye tooɲooroo ke, mennu ye a loŋ ko i ye tilimbaliyaa ke moolu la, moolu ye wolu loŋ ne, moolu taata TRRC, moolu ye toolu fo le, moolu ye a loŋ ne. Dulaa, niŋ i ye doolu ɲininkaa, i ko i bota dulaa kaari. Niŋ i ye doolu ɲininkaa, i ko i bota dulaa kaari. Ŋa ɲoo loŋ ne. Wallaahi. Bayiroo bee keta daa wo daa. Yaya Jammeh moo jelu le bayi? Ka bo Fooɲi ka taa dulaalu to, ka bo Kombo ka taa Badibu, ka bo Kombo ka taa Kiyaŋ, jamaa. Niŋ satata bayiroo le, a buka juubee ko teŋ niŋ teŋ, Ansumana Jammeh, Yaya Jammeh faŋo dokoomaa, a maŋ a bula jaŋ prison. Ali ɲinata le, a dokoomaa. So ɲiŋ ne mu, niŋ satata kuu doo le fanaŋ keta rek ŋa a juubee mennu ye a ke. Wallaahi, nte maŋ ɲaŋ na duŋ na mantooroo kono, m maŋ feŋ ke. Doo fanaŋ maŋ ɲaŋ na duŋ na mantooroo kono, a maŋ feŋ ke. Doo fanaŋ maŋ ɲaŋ na duŋ na mantooroo kono, a maŋ feŋ ke. Doolu be jee le, doolu be siiriŋ jana, Basse jana, wo le faŋo ye a enjoy Yaya Jammeh la jamaanoo. Doo be siiriŋ dulaa doo to, wo le ye a enjoy Yaya Jammeh la jamaanoo. Doo be siiriŋ Yaya Jammeh faŋo koto. Feŋ te a bulu, a maŋ feŋ kuma. Ntolu bee ŋa a loŋ ne. Yaya Jammeh niŋ mennu ye buloo duŋ ɲoo bulu jaŋ, m maŋ pare ka a fo rek. Comme ça, ŋa meŋ fo rek, ŋa ɲoo sutura doroŋ. Wo le koyita. Ŋa ɲoo sutura de. Niŋ n diyaamuta jaŋ, a be jamfa la le de, bari wo lem.